Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Diyos marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong padabang mga parahinanyog siguro dakol-dakol ang paraantabay tata fiesta oficial. Biyernes, weekend, petsa 9 Abril 2021. An pagrespetar migiraray sa lambang miyembro kan familia kasabay an pagpagiromdom sa paghampang nyato kan kaaldawon. An amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsisilibrar kan kompleanyo. Tingog Kanbanwaan tabi minaimbitar mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 an pagkaudto. Ano daw lamang tabi kung yaon man sa mga taga-Ligaspi dyan sa Lapu-Lapu marhay na aga kay kumpadreng June Pitero. Diyan sa Lapu-Lapu. Mga paraantabay ta dyan. Siyempre kay Sir Popoy Balmes. Salamat tabi Sir Popoy na Balmes. Walang dila! Diyan sa JRB Calibration Center and Battery Shop. Tabi, Salamat din maray Sir Popoy. Kumusta sa familia? After so long a time, kasuhapon nagka-or istorya kami ni Sir na Popoy na Balmes. Maray na agatabi dyan sa JRB, dyan sa Lapu-Lapu. Good morning man, Sir Ato Lim, dyan sa Top Gas, Petron Gasul, sa Daraga. Kay Kasag, dyan sa Albay District, maray na aga dyan sa Saudan. Kumustaan mga sira, tabi Kasag, preskong sira, dyan sa Albay Market. Kasag is the name. Kung mabakal ka mo mga preskong sira, pertehon dyan kay Kasag. Sa Gabos sa taga Washington Drive, maray na aga kay Sir Kaloy Loria dyan sa Macapa Corporation, maray na aldaw. Chu Henry, Chia Tit Guerrero, maray na aga tabi sa Indo. Kumusta na tabi, Chu Henry, buda Chia Tit Guerrero. Si Sir Edsel, good morning. Diyan man tabi sa Kalabaan kan Kalye Rizal, Kabangan, Tinago. Sa Tinago, dakul kitang paraan tabay-tabay diyan sa Tinago, ha? Sa Ligaspi, sa Saudan, Buda sa Orosite, Rawis. Siyempre sa Tula-Tula, Marquez. Diyan sa Marquez, 2,898 ang paradangog ta dyan. Pero rolled into one. Saro sana. Sa Daraga, good morning Mantabe, Alcalde Vic. Diyan sa Binitayan, sagkod sa Tagas, sa Marjan's Eatery. Good morning po sa Indo. Siyempre, sa Gabos mampong parantabay niya to sa luwas kang probinsya ning Albay. Sa taga Tabaco, maray na aga, Budaligaw, mga syudad na kataraning niya to. Me gusta mi así, me gusta mi así. Sa bilog ng Bicol, imaging suna sa luwas kang Reyon 5. Good morning from the Philippines, Mantabe. So nakaantabay sa samuyang official Facebook page, samuyang broadcast online, DZGB News Online, the official Facebook page. Kan DCGB, good morning from the Philippines, Legazpi City po ini, tingog Kanbanwaan. Me gusta mi así. Katuwang ko dyan ang persa, si Jomar, si Jimmy, si Al, tres compadres. Gusta mi. Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control, compadreng Nal Baldo. Ano?
Sexy. Sa newsroom, yaon dyan, the ever reliable news manager Mardela. Production, ang AM ng DZGB AMA, Angel M. Mustaza. Si Arven Buda, si Richard, tandem yan, tabi sa IT. Ako po, ang sa indong servidor sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, ako po yon. And syempre, good morning tabi dyan sa kay Alcalde Noel Rosal. Salamat sa hierarchy kan siyudad nin Legazpi. Yan, sa pamamayon ni Alcalde Noel Rosal, dahilan ta natauanin hararom na rekonisimiento paghihiling nin kontribusyon kang DZGB. Yan. Sabi nga ni Mayor Noel, kaito nga ya, radyo delata. Buhaman. Mayor! Buhaman. Nasala si May. Pakonsuelo ni May. Radyo Balagon. Sa pangaran kan sa muyang founding chair, si Sir George D. Bayona. Buda Diletia Mameng. So, esposa ni Sir George, ni Madam Brenda, Sir Nonoy, EVP and SM Glenn J. Barcelon, ang samuy na Vice President for Network Programming, Henry M., News Manager, News Direct, Tarabang-Tabang, Direct Edwin, News Manager Mar, sa opisina, si Madam Shirley, Madam Dilumen, si Madam Shi, ang bilog na persa kang news team, Jomar, Jimmy Al, Ans, Renz, Luwens, si Boy sa mobile, ang samuya pong technical people, ang kapartner ko si Pading Nalgunyan, siyempre ang chief si Bunjing Tanay, Maniti, yan. Tapos si Junapolis. Sa IT naman, si Richard Buda, si Arven, si Angel sa Production Center, Budakang 97.1 OK FM, SM Sugar, tasaro kaming network, PBN Broadcasting Network, SM Sugar, si DJ Toyang, si Isko Driver, si Don Emilio Nario, si kompleto na, si Susaro, si Nonoy Palaboy, yan. Pagkatapos, pag-iriba sa admin, si Nizel, Buda Susaro, si sa ito, Susaro. Day ko na babasa, so maluya ako sa lip reading. Maluya ako sa lip reading. Matibay ako sa lip kissing. Isa nga nito. Nyan, si Dayan. Si Dayan. Dayan. Salamat nin marhay tabi sa pagrekonisir kan kontribusyon kan PBN Broadcasting Network Incorporated, lalo na po ang radyo DZGB. Yan. Dahil na yan padingnal mahahali sa history kan siyudad nin Legazpi, Buda sa bilog na probinsya ning Albay, Kabikolan. Napigrekonisir mismo kan gobyerno an papel asin an kontribusyon na ginibo man niya mo mga simple media practitioner. Most of the time nababali wala baga pa di bako sa pag sour grape ko hindi ako sa napano because as time goes by medyo so iba naghababa ng paghiling sa
samuya media practitioner because gayud so mga circumstansya na ngunya na dai mo na maintindihan ano. Di ba sa totoo lang, pera dilos ubos, ani ba medyo hababa na ang pag-regard sa samuya na sa media practice. Ano, lalo na suna sa radyo, halimbawa. Ano, because of circumstances siguro as days evolves and time goes by sa sistema na kan samuya man paanong industriya ano. Yan. And this time, gobyerno mismo ang nag-reconnoisseur po sa DZGB. And it is because of our Lord God sa tuyang mahal na kagurangnan ni Kristo. Yan, iyon ang nagdidirihir kan ka, boss. And ikadua, dahilan po sa tiwala, Buddha suporta man kan mga paraan tabay and kan mga advertisers. Yan. It is because of you. Kaya existido po ang araw kaining level na inabot kan sa indong concerted effort na ang DCGB rekonisido na tabi kan gobyerno lokal kan Legazpi. Nakaukit na po iyan. Dai na never na mahahali na po iyan. Ano, nasa official na iyan na record. So DCGB baga paano, ang kontribusyon na sa indang pinagtaawanin doon kan lokal na gobyerno is kita so pioneer na broadcast entity sa Legazpi. Na poon ka ito, naging partner na po kan Legazpi, nagdakula so partnership, so listenership, pinadakula ni Sir George and eventually sa kungunyan karamadam Brenda, Albay-wide, Bicol-wide, nationwide, worldwide. Yan. Rekonisido na po kan Legazpi ano. Yan. Sige. Kaya salamat pong marhay tabi and this is of great honor na maging parte manan sa indong lingkod kan PBN Broadcasting Network Incorporated ano. Yan and this would be a turning point na naman sa samuyang mas pang-pag-atang ning serbisyo ano sa Indo mga kaimanwa ano. Thank you so much po sa leadership kan lokal na gobyerno kan Legazpi ano. Ta diyan pinagtao so rekonosimento uyan nga ni iso plaque o yan o plaque of recognition George D. Bayona. Yan. Tanganing makan pahiling taros camera. Yan. Duman tinao so rekonosimento kaswapon sa Museo de Legazpi. Presente mismong si Bishop Bailon, si Mayor Noel, yan. Budaso mga gobernantes niya to, o ni tabi. Salamat, Angel. O yan tabi, mga tugang. Yan, ang plake. This is for you, tabi, mga paradangog. Yan, kung nahiling nindo, magayon na plake tabi ini. Salamat din marhay. Yan, yeah, puwerte. Yan po, this is for you, mga parantabay, and for the greater glory of God. Yan, na po, salamat din maray. And in connection with this, igwa pa nin mga pinagtarawanan man ning rekonosimento ang lokal na gobyerno kan Legazpi. Nakabugtak dyan sa museo. So igwang mga kontribusyon sa pag-evolve as in pagdalagan kan Legazpi. Mga personalidad, negosyo as in iba pa. And taod-taod may makakahuro naman kita within the program, mga bandang alas 10. Within the program, mga alas 10. Igo kitang makakahuro, nasaro man na tinaawan ng rekonosimento kan syudad ni Legazpi sa na nagtaon ng kontribusyon sa dalagan kan sa syudad. Yan. Igo kitang makakahuron and magdangog lang po yan. So, manlain-lain pong sektor so inabot kan pagrekonisirman sa mga simbahan, so Saint Raphael the Archangel Paris, Saint Gregory the Great Cathedral, Saint Roque, and then yung United Church of Christ in the Philippines, Evangelical Church. So mga haloy na iyan na mga nagpuon bagadig ditabi and naging parte po kan dalagan kan sosyudad. Sa mga infrastructures naman, so mga
edificios digdi na talagang yaraon pa. Gabaldon Schoolhouses, o dyan ini sa Bicol University. Velasco Mansion, St. Agnes Academy, ina BRTTH, Santa Teresita Hospital. Yan. Sa mga parke, yung yan na General Simeon Ola Heritage Park. Okay? Sa mga organisasyones sibiko, yung Albay Chamber of Commerce and Industry, and siyempre yung Mayon Lodge 61. Yan. Sa mga signifikanting personas man tabi, yaon dyan si Don Benaventura de Erquiaga. Pagkatapos si Sir George, yun na nga nila, George D. Bayona. Uni padidangogon mo, Domingo Fernandez Imperial Senior. Akikabit-kabit kami. O di ba kompleto sa ngaran? Domingo Fernandez Imperial Senior. Kung may connection pa pala ng Fernandez sa Imperial. Ayan po ano ha. Dr. Damasceno Jamir Ago, so Ago Hospital. Abraham Habib Nahar, o si Boggs da Adornado, William Boggs Aitona Adornado, Janelle May Bermas Fraina, so international Grandmaster. Yan, sa chess baga sa Olimpiada o international. Uni na naman panidagokon mo baya. Dagokon mo na naman. Mariano Fernandez Goyena del Prado. Buhay nga naman. Kakabila kan apelyido to sa mga gunmuan. Talaga naman ba yan? Paano daw yan? Fernandez Imperial. Fernandez Guyena. Kaya daw ngayon, mabasa ka kayo. Tamahambog ka na naman. O, di sige Tabia. Thank you so much and congratulations yan sa mga narekonisir, nagtaon ni nagakanigong proteksyon sa proteksyon, kontribusyon sa satuyang sosyedad. Ano? Taon-taon ba'y makakahurong kita within the program? And yan, madadangog nindo. One of the persons saro sa mga persona na narekonisir kasuhapon. Ha? Basta ano ito? Fernandez Imperial. Fernandez Goyena. Dahil ko na, nakikig ako, ikaw pala, nakipagbasa, dahil ko nakasabay sa apelido ko, Sus Mariosef na. O hindi, o na, ma-check na kitang oras. Parambog ka naman ngayon. Botobot kan Palasyo Malacanang. Sinyal na dapat itamaan mga relos. Oras, Pilipinas, alas 9:27 ang pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, likod. Magkasararo, likod. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pasado. 5 pasado. 5 kasado. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto baga si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimano sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita.
tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisadit na negosyo sa arong. Maray sa Nong's Meat Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsapuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Acknowledge muna natin, ini man na nagpartisipar sa DZGB News Online, si Madam Agnes Lianeta. Good morning man tabi, Madam Agnes Lianeta. Pakibati man daa, happy 68th birthday sa sayang na mumuta na ama, Silverio Lianeta. More birthdays to come. God bless po. Thank you po, sabi ni Madam Agnes Lianeta. Happy birthday tabi kay Silverio Lianeta. Hali yan sa imong aki, si Agnes. Si Samson Gubaton. Great mandaakan familia Gubaton. Perming nagmamati, DZGB News. Number 1 talaga kamo. Sa Anislag sa Daraga, nagdadangog si Agnes Lianeta. Si Elhita Alim Briones. Good morning. Papa Roy Baclao. Maray nagatabi sa imo, Papa Roy. Sabi ni Papa Roy na Baclao, in full stereo. Good morning. Pagkatapos kay kumpadreng Noel Manalo, sabi ni Pading Noel Manalo, sumaurag dyan sa Indo-Padi, nalingawan mo si Mac J. Si Mac J. Louie. Oh, salamat tabi ano. Yan. Sabi ni kaidto pa Radyo Balagon para dangog na ako. Ngunyan DZGB yaon man giraray pagantabay asin pagdangog sa Indo. Mabuhay. 64 years old na ako. Parehas kang DZGB. Grabe pa kakusog. Uyogon mo. Salamat po tabi ha. Sa Indong mga text messages. Manong Nonong Cordova. Maray na aga tabi sa imuman diyan sa Indo, kay Manong Nonong Cordova, sa Velamor Subdivision. Pading June Petero, diyan sa Lapu-Lapu. Kumusta sa familia? Good morning tabi sa Indo. Congratulations DCGB. Hali diyan sa mga taga Kulyat Kandaraga. Relocation. Hali kay Barangay Treasurer Arnold Mirasol. Yan. Sige tabi, nagkapira na sana ini. Tapos ibalutan naman ang mga reports ha. Digdi po ako sa sarong barangay sa San Miguel, Catanduanes. Hanggang ngunyan tabi, dahil pa kami nagkatanggap totally damaged. At anang inarolin. Dai mampu baga pa. No. Totally. Sabi ni Shandy Kanligaw, maray na aga tabi sa imo Shandy. Ha, sige. Yan. Duro diretso na kita. Sabi digdi ni 811. Kuya, lip kissing mo po. Yaks! Kadiri po, joke po, hihihi. Maluya paano ako mag-lip reading.
Sabi ko kasubago. Nata, so mga pipasabot day ko naintindihan. Matibay niya ako kita. Igwa man kitang di nakaaraman sa lip kissing. Sige po, aramon ta. Ang mga istorya na. Diyan sa luwas. Buwelong-buwelo na po ini. Dahil na magparahiriro. Pakusugon ang bulyong. Dire-diretso ang mga report. Nasa linya si Pading Al. Pading Al, marhay na aga. Go ahead na. Yes, marhay na aga. Padi talagang sa politika. Dainin permanenteng amigo. O mga dating pag-iriba, posibleng makakalaban na. Yan ang dakulang posibilidad na mangyayari padidigdi sa Legazpi City kung in kaso malawos ang namumulito tang pag-ansyas kan sarong grupo ni dati man politiko digdi sa Legazpi asin dati naman na nagkandidato digdi sa siyudad sa Langgao ng posisyon na dati man na pag-iriba ni Alcalde Noel Rosal asin iba pa mga konsyales magi ni Vice Alcalde Bobby Cristobal. Dati nagbutwa ang pangaran kan sarong dakulang negosyante na posible daw na makalaban ni dating Alcalde J. Rosal kung in kaso ta last term naman ni Mayor Rosal. Alagad ganyan, medyo nagkalma ang siring na bareta pa dahil ta nagduwa-duwa allegedly itong sarong negosyante na bumangga talaga sa Rosal tama kano manipisilan. Iyo ta, si Congressman Kito, nako. Iyo yan, so nagboto pa nga na pangaran. O pero an sabi, dahil naman ning interest man si Congressman Kito, nako dati ta. So sa muya man gaya man na pagbuhay-buhay na ang sa iya man nakukonsentraran. Correct, oo. Na ito, nag-tone down na yan. Nag-tone down na yan na bareta na yan. O yan, may bagong bareta ba na nagbuboto sa barangay level na posible daw magbalik ang imperial. Taan sabi, may sarogilaray sa imperial ang nag-ansyas na kumandidato Gilaray yan. sa siyudad ng Legazpi. Di kung magkani totoo, buwelta ang Imperial versus Rosal. Yan ang posibilidad pade kung in kaso mag-confirm na ining kampo kan Imperial na igwa sa pamilya ninda nin nag-interest mananggad na magkandidato Gilaray alkalde. Sa bagay, igwa pa man sindanin makinarya. Correct, oo. An sa indaman na grupo. Kundi ang sharing na sitwasyon, kung mangyari sabi kanibang mga barangay leaders, dakulon ang maipit. Dakulon talaga ang maipit sa baba sa barangay. Correct. Considering the fact na si Mayor Rosal saka si Bobby Cristobal, nagkakasaroon yan and posible na Rosal Cristobal Mangyaray pag abot kan eleksyon ang tandem paano na so ibang lideres na maipit man sa sitwasyon. Iyo ta lumismo bagang si Kong Joey ang pinagpapalataw na is G. Rosal and Bobby Cristobal. Correct. Tapos may line up pa. Oho, may line up. Pagkatapos as time goes by, so mga lideres man ka ito, buda organisasyones, mga personalidad, sa kahaluyan man kang panahon, siyempre ta, medyo nagbaba so level kan kawat politika kan mga imperial man, napapaduman man sa grupo na nara either Mayor Noel or grupo ni Bobby. Correct, o di pa tama yan maiipit gulping konsiderasyones. Takulon maiipit pa rin kung mangyari ni kasabalo nga ni. Iyo. Kauron ta sa mga kumbaga may mga insider sa lado kan kampo political digdi. Iyo. Sa Legazpi, kung mangyari ngayon, talagang dakol naman ang magkakaburo kag kani maiipit talaga sa sitwasyon kasi din bak nga ni naso Rosal tapos o Cristobal. Iyo. Sarok ngon yan. Kung magboto man ng Gads Imperial,
talagang panibago na naman ining kamada kan politika di sa Legazpi. Kuning kaso may konfirmasyon na kansiring na nagbubutang nagkasungaw niya na mga bareta digdi sa mga barangay. Igwa kumpadring al ako nin kinahuron several weeks ago. Aha. Mas putok iyan kun mangyari. Day pa ugari ako nin pribilehiyo pa. Correct, tama. Na ibuyagyag sa publiko. Ta sabi, so dating nag-iriba-iba ngunyan, igwa na nin crack. Ano? And pigo kumbinsir, so dating nag-iriba-iba, igwa na nin crack, igwa na nin tama. Tama, oo. Tagari ngaya, isu-isyu bagang dengen nagpapaisi or what, o ni samuya man nga ini, pigaklamar ka ito. Iyo, tama. Pigo consider, ika ngaya pwedeng dumalaga na araw kini, pero dai pa man, habo, ito daango na. Tama. Yan na pa rin ang nagkakata man na feedback. And sabi, may saroman na halangkaw na politiko digdi sa Albay na nagbubusol man naman sarong grupo na sige na, labanan na. Pero itong susaro na personang nakahurong ko, pigya dahil ngayata mas gusto ko nga sa arog sa nango na kainiman. Yung ano Oo. Pagkatapos, so kaiba ka ito medyo iuyam-uyaman naman daa. Kasilo. Lingon tata, maski sa Vice Mayor, may mga development makitang nakakuha na posible may magboto man daw na nag-ambisyon man mag-vice alkalde, pero ang rason, may personal na dagit. May benggansya? May personal na dagit. Yung rason. Pero sa pagtubod niya na maga naman siya, kaya makandidato man dang vice alkalde. Kaya ilikontan maging dalagan ka di ba di moment may mga development din in case na mag-confirm na ining mga napaparongtang pangaran na panibagong grupo ng politika digdi sa Legazpi. Sige. Yan ang mga update digdi sa Luwas. Alor Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga istorya. Kaya baga sa mga friend ko diyan sa Facebook, sa mga nakakahiling man kang post ko paminsan, detox continues. Sa mga personalidad, na mga nakakahuron ta, day paugaran kita ng pribilehiyo pa na pinagtatao. Nakukuha, ay susay na nakukuha hala isa sa inda, na i-explicar na iyan sa publiko tabi, sitwasyon man politika. So mga friend ko dyan sa FB tabi, nahiling ni so mga nakakahurong ko ka nakaaging mga simana. Kadakol na mga istorya tabi, kundi iluluwas ko sa indo in due time, ano. Basta sa Albay, ang sabi ka susarong sabi ni dating Congressman Nando Gonzales, kan 3rd District, dati man siyang gobernador. Ang sabi ni Kong Nando, ngaya piyo, para sa sakuya, ngaya kami man nag-uro-istorya. Igwango na ngayon ng political peace dapat sa level man kan probinsya. Ngaya magpara iriwal, dahil magpara aransyasan ngayon ngaya si Mayor Noel, balaban ki Governor Al, sa pagka-gobernador, dahil nga na ngaya ta, kaipuhan ta ngaya ang political peace mo na, lalo ngunyan igo kitang pandemya. Legazpi ngaya, siyempre konsentrado man ngaya dyan, ang mga Rosal, ano, yan tabi ha, budak kadakol pang mga istorya tabi. Nasa linya na si Ans Galero. Ans, marahay na aldaw, go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya itong bareta, nag-aboy sa mo niya, si Obispo Bong Bailon, na pamayokan Diocese ni Legazpi, nadain ang una matugot mo niyan ng Diocese, na kumpilon ang mga nag-edad 15 anyos pababa. Ini mismo ang kinonfirmar sa DCGB News ni Obispo Joel Bong Bailon, kung sa insayang sinabi na matapos na nila magpaluwas ni advisory na ITF, may kinaraman sa pagbawal naman o kaya pag-adjust naman ng age restriction sa iyang sinabi na ang mga nag-edad 15 anyos sa good 13 anyos ay nagkakabutan na maglaog o maglaog sa sakramento ni Kumpil kung na panahon kan pandemya. Sinabi ni Obispo Bailon na sa ngunya
sunod dinindaan na mga patakaran o kaya pa polisiya kan gobyerno nasyonal tangan na malikayan ang helang na COVID-19 o ang ulakit kaini. Sinabi niya na nakalihis na taon pinagkanselar na na sakramento ng kumpil dahil lang nga sa mga nag-edad na o kaya mga minor de edad man talaga pwedeng magluwas kan sa inyong mga harong. Alagad ko kaangon niya na nagpreparar na sindaan mga parokya ni San Francisco de Legazpi na ipadagos ang kumpil alagad nakareceive sinda na panibagong informasyon na dapat maging stricto man giraray sa age restrictions. Humundo si Obispo Bailon na may siring kaining desisyon na kaipuhan sindang gibuhon alagad dapat man sindang magkondusir ng magkakanigong protocols sa simbahan tanganing na makatabag man sa gobyerno lokal kan probinsya kan Albay sa pag-ulakit kontra sa COVID-19. Ini ang kabtang pahayag kan Obispo. Nagpa-issue na ako ng text blast sa kapadian para ma-informaran sila. Asin taraman man ang mga tao na we will not allow any children 15 years and below to be part of the rite of confirmation this time. But practically, every single kuyana paris, iguana ng preparations in this regard. Kaya yun po yan at sa kuyang niya. Gusto ko ipaaram sa publiko na ma-interest na malalawos ang kumpil and we will follow strictly itong 50% ko yan, usage kan mga simbahan with all the requirements, mga physical distancing, social protocols na yan. Susunod din yan. Siring magkabigidi po taligid. Sinabi ni Obispo Bailon na ang hagad din dango niyan ang pagsabot man kan publiko may kinaraman sa direktibang inimantang siya, nagpaabot naman ng text blast sa mga kapadian sa bilog na Diocese kan Legazpi may kinaraman sa bagay na ini. Iyo iniso ipigbawal sa nasa 15 pa ibaba. Pero so halangkaw na edad, tayo bagang pigkumpil na mga maedad na diretso man girara ito over. Yes, tabi siya diretso man girara. Hindi lang sila magkakaigwa ni adjustment sa age restriction 15 to 13. Digdi daw sa diocese, allowed lang 13 going up na makumpil ko pero dahil di sa restriction na ini, masunod lang sila. Roger Copia, sige. Yan tabi siya piyo, sa mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans! So mga naka-schedule niya na kumpil, mga mabot na aldaw. So 15 pa baba na edad, day mo na tabi. So paitaas, 16 paitaas, pwede yan. Kumpadre Ronald, anong abiso mo? Duwang standby ta, o garing may komersyal pa buda makuan? Sindang duwa, ilaog ta na. O saro lang mo na, sige. Ilalaog ta mo na si Luwens ha. Then si Renz standby ka, pagkatapos ka na Renz, ka na station break buda news break. Buda mga hanap buhay. Si Luwens muna, ang ilaog ta. Luwens, maray na aga, go! Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, pinasalamatan mismo ni Alcalde Noel Rosal, si Albay 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda, pagkatapos na ilunsar, kan mga nakalinis na aldaw landscaping sa syudad ng Legazpi. Ini ani pinagunabita ni Rosal sa DCGB News na magayon ang siring na programa tamay ipnoan ang pangangaipo kan mga manlalaki na barangay sa pagkaundigdi sa syudad. Dang kampahayag ni Alcalde Noel Rosal. Number one, pagka-agriculture relative to farming, ako lang bagay yan. Going back to basics yan. At isang magiging alanso ang mga barangay sa nakipuan tayo. So with this project, ang mga barangay natuturuan ta, talaga sa premyo, natuturuan ta na hindi ang pagtanong, ipilamutang barangay participation, and siyempre dapat paki-supply. Ang aning dahil masila madipisilan, siyempre added expense yan. So with this project of the food project na, naisip ko na yan to shared responsibility. Kami na mga Congress, budget niya, ikatawag sa additional na mga namin para ma-implement pa rin yung programa. Opo, wala mo po in-premyo po, Mayor Aaron po kang kaigo? Pwede pa papagarayo na natin sa kapulaan sa opo kaya kami ang successful na programa na nakapagpupunin kung anong pananong Opo, ano pong expected outcome kayo po sa Legazpi Tabi, Mayor? Siyempre, ako ng bagay nila ang magusto sa mga barangay. So, magiging attractive ang mga barangay. Ako na nasa beautification, tapos sa green ka, and of course, sa farming ka.
Yan, tabi sa Pio, si Alcalde Noel Rosal. Roger. Roger, masirang digdian halo-halo sa Emergency TV. Mga dagdag na bareta, ako po si LVB. Salamat Luen sa dagdag na istorya. Taod-taod ni Bapa Renz. Masunod ka pagkatapos ka na station break, news break, buda mga hanap buhay. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Food and Drug Administration na naibaretang side effects kan mga healthcare workers na senior citizen na nabakunahan nin CoronaVac vaccine na gibo kan Sinovac Biotech kan China. Nasa limitasyon man sana. Ini ang tinawaning paliwanag ni FDA Director General Eric Domingos sa pagsasabi na ini ang saro sa mga bagay na pigko-konsiderar ninda sa pagdesisyon na tugutan ang paggamit nin CoronaVac shot sa mga senior citizen. Idinagdag pa man niya na daiman
nin problema sa adverse effects sa mga senior citizen na natudukan kan siring na klase nin bakuna. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga
supplement ng Nins Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. So, anong problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, condition po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko po. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dialysis po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Nins Wellness Center sa inyong lugar. Ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanuza Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Nins Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemas World Kids yan, sarap lasa orange, yummy ba?
buwan ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Flemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, daro-diretso ta na ini. Tabata may kakahurunon pa kita after the reports. Renz Luna nasa linya. Dagdagan tan informasyon. Renz, go na! Yes, maray na agad Sir Pio. Maray na agad sa mga parantabay, sa mga dugan niya itong mga bareta. Maski na nga ni Uro Aldaw, halos warang supply ng tubig, digdi sa magkakapirang mga barangay, digdi sa sentro Candaraga. Nagpaluwas pa ni scheduled water service interruption ang prime water sa maabot sa lampas 10 barangay sa maabot na Domingo hanggang Lunes. Ang mga apektadong barangay yung ang Avila, Bagtang, Bagumbayan, Ilawod, Binitayan, Banyag, Doña Cecilia, Harong Pagkamot, Kilikaw, Kimantong, Locsin, Balaguer, Market Site, Maroy, Raidor Street, Tagpon, Santo Cristo, San Roque, Pag-asa, Sipi, Tipper Street, asin na partiman or ibang parteka na barangay Tagas. Ini sa rason na papakarayon as ini mantener ang Banyadero Treatment Facility diyan sa naunambitan ng lugar diyan sa Banyadero, Dargalbay. Kaya pinagalaoman na mawawalan ni supply ng tubig ang nagkakapirang mga barangay na sa ito pinagmensionar sa maabot na Domingo hanggang Lunes ni magahon. Kaya sa ngunyan, napangaporan kan prime water ang pagkapagtabangan, kan lambang daragenyo, asin pagsabot man, maski na nga ni alos, maski nga ni warang water service interruption, warang na-receive ng tubig, nagkakapirang mga barangay, pero sinda minahagan ng giraling dispensa asing konsiderasyon sa mga daragenyo, ngunyan pang naka-schedule na naman na water service interruptions no maabot na Domingo asin sa Lunes. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon sa luwas, Renz Luna, DC Jubinyos. Salamat, Renz. Diretso ta. Baka maubusan tayo oras, ha? Compadreng Jim. Kumusta dyan, Compadreng Jim? Yes, salamat tabi padi po kan hello, sa mga dagdag niya tong bareta po kan bagyong Rolly na isolate na kan barangay San Jose sa Banwaan kan Uwas sa mainland gari na nasa isla an barangay na ini por medyo sa hanging bridge na pinagibo kay ito durante kan congressman pa si ex-congressman Nando Gonzales kan bagyo na uminagi nagkatarakdag asin ginibong barikada kan baha sa puon kan bulod an hanging bridge bilang resulta na siblag sa koneksyon sa barangay Paul Baligao an barangay San Jose kung saan sigun kay Kapitan Virgilio Camo kung may bagyo asin pagbaha dahil sindanin alternatibong agihan na makabalyo makapasiring sa mainland saggo day nagbababa ang level kan tubig sa Calacran River. May wason ini. Sa presente, ang mga tao nagtatabok o nag-aagi sa mismong salog kung saan ang kagadan kutanan ni punong barangay Tana San Jose natibad mabugtakan sindanin tulay konkreto. Ang problema, dakulao na kantidad ang kaipuhan o buson sa siring na proyekto. Oya ang tingog ni Kapitan Virgilio Camo. Whatever, sir, nang gusto namang sabihin mga gayong kaminin sasabing possible na tulay na po aming bridge. Kaso aming bridge po nagbuang taon sa nakat 2017 nung bagyong Rolly, inanod po. Kaya kung kami po ngayon nang gusto namang yan sabihin so durante na pong tulay, di balik po labi kadagalo basta ang konkreto. Kaya mo po paano maawit na po, lalo na kading adyong congressman na mo, nabingigis sa pagi po niya, patkin matabangan kami.
Siguro po nakita naman niya so sitwasyon. Kaya ang gusto ko talaga po na maging ano mo yung possible. Binisita na ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo and siya na ang bala mag-adal kung paano makakadisponer nin pondo para magkaigwanin na realisasyon ang pangiturugan kan mga nasa barangay San Jose. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sige, thank you so much, Pading Jim. Paano ba ito? May commercials kita. Standby si Pading Jomar. May interview kita. Sinong ready na? Parehong ready na? O sige, si Pading Jomar, kung data ka na maabot tabi, pasensya na hata, igwa kitang pa-interview pa. May mga commercials pa kita pagkatapos. Si Councilor Fernand Imperial nasa linya ta kasuhapon saro sa mga natawan ning rekonisimiento kan lokal na gobyerno kan Legazpi, itong mga personalidad, mga grupo, organisasyones sibikos, personalidad po na nagtaonin kontribusyon asin naging parte sagkud sa ngunyan kan pagtalubo kan Legazpi, saro duman sa na tawan ni rekonisimiento si Domingo Fernandez Imperial Sr. Yan. Magkakahuron ta ang mga siblings saro sa mga kapamilya si City Councilor Gregorio Fernand Imperial III para makuha ning pahayag man manungod sa siring na bagay. Councilor, maray na aga si Pio Fernandez po ini kan DCGB. We're on air po sa Tingog kan Banwaan. Maray na aga po, Pio. Sa gabos ng mga listeners. Good morning. Opo, salamat sa oras tabi, Councilor. Primero, how does it feel na ang kafamilya tabi nindo natawan ni na dakulang rekonisimiento kan siyudad ng Legazpi bilang parte kan pagtalubo asin pag-evolve kan siyudad sa paagi ni Domingo Fernandez Imperial Sr. tabi, Councilor. Go ahead po. Of course, we're very honored and happy that we were given recognition. I want to thank Honorable Mayor Noel Rizal and Darlito for being able to grant this recognition to us. Si Manoy Toto po ang nag-represent the family para i-receive yung recognition. We tried to get a representative from the direct family, but either abroad or out of town po sila. Si Senator Domingo, he serves as inspiration to our family. Every time na nagbibisita ako sa Senate, nakikita ko yung on the wall, nakikita ko yung mga years na nag-serve siya for the benefit of the nation. And yun po, malaking honra na binigyan kami ng yung family namin na recognition. Arog tabi ka ni Councilor Fernand, kumusta man ang impact sa imo kaini personally bilang ika sarong aktibo mo niya na servidor kan sosyedad pareho ka ito man. Personally, si Senator Domingo is somebody to look up to in our family. He was a lawyer, so he's also a national legislator. So, sa amin, I think yung direct impact sa niya sa amin was ako lang naging lawyer sa amin. Like, my uncle naging presiding officer ng Court of Appeals. Yung dad ko naging lawyer. And most of the generation before me, panay abogado yung mga yan. Ako, I love the law also. I tried to study law, and unfortunately, I wasn't able to continue because
there are too many responsibilities. But maybe in the future, I'll continue my studies in law again. I think that was the base of Senator Domingo. He was a top lawyer, and I think using that education, it allowed him to serve the community and the nation to the best of his ability. Iyo po. Now, sa pagkakataon na ini tabi sa pagtataon na ini nin rekonisimiento kan Ciudad de Legazpi kay Senator Domingo Imperial Sr. Ano po? Ngunyan ikatabi Councilor man kan Legazpi aktibo sa politika. Ano ang epekto kay ni sa imo tabi na kumbaga would this serve as a challenge or inspiration na mas pang magserbi ka sa komunidad tabi? I think it's an inspiration for me. Iba man kasi dati. Before, the environment was different, politically, economically. So it just so happened that our family was in excuse me, sige po. I just have a family emergency. Ay, sige po. I have to call you back. Sige po. No problem. Sorry Sige po. po. No Sorry problem. salamat, malis na. Sige. May emergency tabi si Councilor Fernand Imperial bigla ano. Sige, we understand. So yan po tabi kinuhaan tanin kuan pahayag ang saro sa mga kafamilya kan tinauan ning rekonosimento kaso hapon ano. Kumpadreng Nal, tabi anong magiging abiso mo ta medyo kuan na kita Pading Jomar, okay na yun tabi Pading Jomar. So mga commercial pa. Na grabe yung na-accommodar ta pa kasubago baga so mga dapat na habulon ano. Banwan. Buda so dapat pang ilaw gunyan. Salamat po kan sa indong paghinanyog asin amang Dios ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.